Apo hukum berime denge ore berakidoh buke berakidoh Ahli Sunnah wal Jamaah? Makruh hukum dio. Maye soh, tetapi makruh hukum dio. Nah, afdalnyo cari hok akidoh betul Ahli Sunnah wal Jamaah.